ваха, да, хоза, дӀайгӀайди хьуна цара. СагӀа доккхуш, иштта боху. Запись моя. Тахана со хӀокху махкахь вина, кхиъна а ву. 63 года рождения йолуш ву со, Хайруди бохуш ву. ТӀаккха хӀокху махкахь вола а воьлла, цкъа аренна тӀе рицкъ хьакхехьа а вац. ТӀаккха хӀокху махкахь хьадеш долу рицкъанца хайне волуш ву. ТӀаккха сайн ницкъ кхочу барамехь цкъа баӀар хила, Ӏаж хила и, цуьнан дола деш, цуьнца хайне волуш, йохк-эцарца хайне волуш ву, иштта и бай бешара хӀума юхкуш. ТӀаккха аса даьхни кхобу, со ручканца болх бан хууш вац. ТӀаккха Ӏедал болх бан хууш вац. Цундела Дала динчу беркат а деш, нахана цхьа дика дича, Дала кхо дика деш. ТӀаккха со хайне волуш ву, Дала мукъалахь, сайн тоъар рицкъа а ду, бахам а бу, тӀаккха до тӀехдаьккхина хӀума дацахь а. ТӀаккха иштта хӀара гуш бу хӀара стом. ХӀара элхьамц, хьамц, муьрг, хӀара чӀогӀа пайда еш, хӀокхо даже оха болх бан, хӀокхо доход луш, кхин баӀар делла а ца Ӏаш доход. ТӀаккха иштта хан йоккхуш ду тхо, тӀаккха Дала мукъалахь, бертах хан йоккхуш ду. ХӀинца хӀара вайн гуш ерг хьалоьцу хӀара, догӀу гуно ма хаддо, иштта хӀара бетто агӀо олуш ю. ТӀаккха дӀа а чу геннарге ни оцу вайн гуш ерг. И дехьа занкъара ю, тӀаккха хьуна кӀорге йийца хуу дац суна. Иштта тхо дахар вай 55 шарахь, суна гайнарг хӀара ду-кх тхан. ТӀаккха хӀара кӀел агӀо ерг билт ю, цунна кӀел агӀо ронкӀаш ю, иштта охьа ю-кх уьш, Дала мукъалахь. ТӀаккха суна бакъдерг аьлча, тахана мел доккха хӀума тӀедеачий, сайн махках со валло вара аьлла хеташ вац со, хаа хаац. ТӀаккха со ваьлла вац, сайн йоккха хало тӀехӀоьттичий, суна йоккха хало тӀехӀоьттира цхьа заман чохь, и вайн массарна а хӀоьттинера. ТӀаккха со оцу сайн махка тахана ваьлла вац, тахана оцу сайн махка ца вала гӀерташ арена тӀехь, цхьаберш арена тӀехь дӀатарбеш ву со, сой бухахь а вуьсуш. Ой, вай хӀокху махка ца валлош. ТӀаккха хӀокху махка суна ца тоъал рицкъа доккху суна хӀокху луш. Даьхни кхобу ас, тӀаккха беш кхобу ас, баӀарий дола ду ас. Иштта, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха коьртаниг хӀун ду, соьга хаьттича, бертахь, ирсе даха вартара, вовшах новкъарло ца еш, вовшийн маьрза. ТӀаккха ас сайн тӀе юьртахь цхьа тӀом тӀедеача хенахь, со цхьа туркх бохуш ву, имамалла а ду вайгахь. ТӀаккха ас баккхийчаьрга хаттий бен хӀума лелац тӀаккха. ТӀаккха со Дала нийса новкъа тӀе воккху. ТӀаккха бертахь а хуьлу. ТӀаккха кегийрхой эр ду ас тхан юьртахь лаьцна, со туркх волу дела. Со туркх болх беш ву дуккха хан ю. ХӀара мала хила эр вай цуьнан, машен шахкара эр хила вай цара. Цхьа гӀуллакх доцуш гӀертар, валла Дела дуй биъ ма боху ас. И сан бераш ас аьшши тӀе ма ца болу суна. Оццул дика муьтӀахь бу суна уьш. Амин. На зиму медовый запас пополнять еш, ахьа мелла сахарный сироп еза. Ну, хӀокху чохь тоъал йолуш ю хӀокхунна и ца оьшу. ХӀокху чохь хьалха йиллина йолу сироп хӀинца схьаэцна дац, значит, тахана шайн тоъал чохь сироп, моз йолуш ю. И чохь ца хилчи, цара и кормушка уже якъийна хир яра. На зиму до 7,5-8 литров сиропа, мозе хаза дика перезимовать дайта, хӀара хьала охьа яла езаш ю. Так, хӀара сильный некъ бу, вон кормушка уже якъайина, селхана чу йиллина сироп хӀара уже схьаэцна. Сироп осенью хӀора денна цхьацца литр хьана, хӀора денна елчи хьара расплод ца тухуш, шайн сразу на мёд хьаха хьош, оцу рамашка переносить еш, и болх бо. Маде, вай. Кхузара, кхузарчу ламан моз ша башха хилар билгало хӀун хета, хӀун ду аьлла хета? ХӀокху ша особый буц ю, разные цветенеш ю. Аренций кхечахьа дӀасадаьхьча, эццехьа с одного цветения моз доккху. Ткъа хӀокхехьа с ранней весны оцу тов тӀера дуьйна дӀадуьйлало, и ерриг цветенеш использовать еш, а хӀора цветени тӀехь шен витаминаш ю, шен свойстваш ю. Цундела хӀокхуьнан моз кӀезиг хилахь, но по качеству чӀогӀа высокое качество хуьлу. Ну, лет 12-13 назад вай республике Москваца сельскохозяйственная комиссия еанчу хенахь, сигара ши фляга моз даьхьира, царна хьошалла деш дӀаса хьалхадевлла. Йо, оцу комиссия баьхкинчара Москва дӀа а даьхьна, шайн цара лабораторийн условиш хиларе терра, цара анализ яьккхинера, более богатый витаминами, качественный моз шайна хилла дац. ХӀетахь дуьйна хӀора шарахь сигара цхьа представитель вайти, ва хьоча даьккхинарг именно сигаранга деза шайна аьлла, ши-кхо фляга моз хьуш бу иза. И разница ю-кх. ХӀинца аса а мозий охьахьуш дац, ну, хӀора шарахь стохку цхьа 30 некъ охьабаьххьера, но эццара даьккхина моз, хӀо хьалха даьккхинарг йоккха разница хуьлу. Дуьххьара, жима исторический хӀуманаш дезий суна? Дуьххьара хӀара юрт, хӀо юьрта веана тхан в начале 19 века, тхан оцу баккхийчу наха дийцарехь, тхан цӀийнан хьалхара стаг. ХӀара юрт пхи тайпана дозанехь юрт ю хӀара. Ӏаьррой, сесаной, энгиной, гендергной, зандакъой. Ай, хӀокху веана тхан хьалхара стаг чӀогӀа Ӏелим стаг хилла, дешна стаг, хьанал стаг хилла. Нехан махка тӀе а ца далуьйтуш, хьанал даьхкинехан накхар мозий бен ца карадо шена хӀокху аьлла. Цо де а хӀара пчеловодством заниматься а деш, цо долийна. ХӀетахь дуьйна, хӀай вара дайшка дуьйна иштта хада ца хадуьйтуш схьадалош ду. 44-й годехь оцу баккхийчу наха дуьйцу хӀай. Выслать динчу хенахь, Хьочаярхой сатосчарна гулбина юьртах баьхна, пониже Айти-Махка эцна буьйса яккхийтина. ХӀо ойлахь долу хӀума, более ценный хӀума оцу салташка схьа а эцийтина, бенойерчкара нах охьабалийна хӀокхахь буьйса яккхийтина. Оцу беноша дийцира, тхайн дай баьхча оцу басахь, иштта догӀу дехьа басахула хилла и, оцу лай тӀехь салташ хӀинца санна яьшканаш чохь ца хилла, хӀетахь мозий тускарш хилла, серех дувца а дувций дезаш. И тускарш доха а дохуш, эццуьнан мозий оцу лай тӀе охьа а Ӏенош, и медовый соташ уьш схьайохуш, и басе кӀарул Ӏаьрждина, и шерул кӀайдало Ӏаьржделла дара оцу мозех бохуш. Оцу баккхийчу наха дийцарехь, 1000 тускар ду алара цунна. Де да хилла Жамарз-Хьаьжа боху. Иза хӀинца оцу наха дийцарехь, оцу накаршций чӀогӀа интерес йолуш, цаьрца чӀогӀа къахьоьгуш хилла и. Оцу накарш юккъехь шен йина цӀа хилла цуьнан, оцу цӀа чу вижий буьйса йоккхуш хилла цо. Цуьнций оцу накарийн цӀа чохь боьха хӀума хилла. Оцу Жамарз-Хьаьжас ша дӀавижа вахале оцунна цхьа кеда чохь шура а луш. Цкъа цхьана дийнахь и боьха хӀума оцу накарш юккъе, пасеке юккъе ара а яьлла, цхьана агӀор дӀа охьаелла, Жамарз-Хьаьжа дуьхьал а вале, гӀажций и боьха хӀума юхакхуьйсуш, юха а и боьха хӀума дӀайоьдуш. И дӀаяханчул тӀаьхьа шолгӀачу дийнахь и мозий оцу 1000 тускар чуьра цхьаьний и Ӏаьржа бода бина хьала а гӀоьттина, и мозий дӀадахана боху царна. Юха чӀогӀа холчу ваьлла, иштта оцу моза ша ваха малло тӀаьхьа а вахана, и юха гӀелвелча, хӀан-хӀа, тӀаьхьа кхуьур вац аьлла, юхавеана. ШолгӀачу дийнахь и боьха хӀума а юха еана, и мозий къемат де ду бахара оцу наха дуьйцуш, юхадаьхкина мозий, я цара тӀаккха оцу тускарш чохь шайций деана и моз охьа Ӏенаш, оцу лула-кулара зударша массара и пхьегӀаш йовдийна оцу кӀел йохкуш и хӀаллак ца хилийта. Йо, Жамарз-Хьаьжа воьлхуш ву бахара охьа а хиъна. Вайн хӀорш цӀа даьхкича хьо хазахета дезаш ма вай, велха хӀунда воьлху хьажа? Ша санна цхьа пекъар дакъаза а ваьккхина даьхкина ду-кх уьш. Хьайна елахь цхьана пасека разорить йина-кх цара. Иштта хӀетахь дуьйна накхарийн мозий кхобуш дара. Тхан кертахь тхо виъ ваша вара. Можаций бала болуш да бен вацара. Со Эрмех цӀа веанчу хенахь, 81-й годехь, цхьа балха хӀоьттина а вацара, со мукъа хиларе терра, накхаршций заниматься деш, по пчеловодству шорта литература а яра. Литератури тӀехь йоьшуш, юха хӀо можа тӀехь эксперименташ еш, иштта пчеловод хили со. Юха дас ва бераш юккъехь хьо бен пчеловодствон бала болуш вац, хӀорш кхабар хьуна тӀе дуьллуш я. ТӀаккха элира цо, хьаелла хӀара накхарийн мозий чӀогӀа деза даьхни ду хьуна, хӀара ОрӀан чохь дина сурт ду хьуна хӀарах лаьцна. Оцу сурто тӀехь бохург Дала цамгарш а кхоьллина ша, оцу цамгарш дуьхьал дарбан накхарийн мозий кхоьллина ша. ХӀара продукци галъяьккхина, нах лебина, хьо къематдийнахь юьхьӀаьржа хир ву хьуна, ларе лелахь кӀант. Хьаналчу стегий, комаьршачу стегий бен даьхни дац хьуна, хьох и ма берг хир дац хьуна. Хьо хьанал вац, комаьрша вац хьуна. Иштта пчеловодством заниматься деш схьадогӀуш ду-кх тхо. Деза. Хьо дича кӀалу тӀе хьала а яра со вар хьаяьккхи. Да, хьала. Хьа. Хьо пиццан хьо. ХӀара бас хьайош баш гуш яц шу. Хутал якъ яллалц олий ма олари хьама я. Хутал. Цхьаболчаьрга хутал якъ яллалц олий, йис йиллалц йита алий. Бакъдерг аьлча, суна Аша екъаелчий, йисъелчий, яхчий цхьатера хилла-кх уьш. Церан цхьа а башхалла метташ яц. ХӀокху лулахо цхьа воккха стаг, тагиш даг велла, тӀехула вара. Цо алара, гӀапаш йисъелла цхьа ма яхахь, дика хуьлу хьуна уьш, аьлла. ТӀаккха Ӏаддитара ас уьш. Юха йисъелча, яхчий, вуьштий уьш цхьатера хийти суна ма. А до подвал ю сан, оцу чохь юьту ас уьш. Цхьа а царна хӀума ца хуьлу. ХӀинца тӀемаш хьа ца даьхчахьана, хӀума ца. ТӀемаш хьа ца даьхчахьана. ТӀемаш дохучу хенахь иштта яц хӀинца. Иштта яц хӀара. И чогӀун цӀам. Ири иштта дӀа, хӀара юьтуш яц. Иштта якъалуш, хилуш лаьтта. Жимма хутал йиччахьана. ХӀаъ, хутал йиччахьана, хилуш лаьтта иза. А уллера дӀаяьккхича, боьда вохула иза. Ах, еггеккхийта шагӀар схьаяххилла хӀума яхаш. ХӀинца хьалха санна дукха ца латийна, хьалха ца латийна? Хьалха санна ца латийна. ХӀинца и хеса иштта да, оцу тӀера дуьйна схьа иштта, иштта до тӀе яра хӀуш. ХӀокхахь ерш оха схьаяьхна подвал чу яхкина. ХӀара латта схьатоттуш, хӀокху цӀе тесна чахчор ю уьш аьлла. Иштта хӀо тӀаьхьа хуьлу-кх суна хӀорш. ХӀорш-м хӀорш дукха яц, тохка ву, лурчах, дукха ойла ца тезет аьлча бохуш нах. Хьан оцу тӀехь ерш. Котамаш яцара бохуш, со хьийза ерш. Котамаш яцара уьш, гӀабакхаш ю аьлла, шайн цхьацца чиш лур ю аьлла, гергача, Дела лур ю аьлла. Царна а луш иштта. ХӀума дара-кх. ХӀара юрт жима юрт ю. Хила дехьа доху берш, сан дешича берш ду. Оцу басешкахь тесна хуьлу, массо а хӀума хуьлу. Хаза. Даккха луучун рицкъ даккха, сом даккха меттиг ю, могушалла йолчун. СагӀа ца дехчий, кхин ца дичий, ваха а ло, тхо бакъдерг аьлча. ХӀара эцу школехь балха ву. Со по старости ду-кх, со пенсехь ю бохуш. Цхьа 800 туьма пенси ду, суна кхин пенси дац. Иштта хьалха Дала хӀо бежанций, беша лелочуьнций, иштта оцу накхашций хене долуш ду-кх тхо. ХӀокхахь хӀара кхиийна сад дан го баьккхина хӀара гуш ю шуна, хӀара дуьххьара, хӀара меттиг эца а эцна, хӀокху сад кхиор ю аьлла, и хабар аьлча шен вайн даим текхаш, болотистый хӀокху меттехь хӀун сад хир ю те аьлла, адам да теша а ца тешаш, я дуьйцу хабар даша а ца дешаш дара. Онда къахьега ерг и дренажный системаш йина, болоташ якъий хӀокхара. Элитный саженцаш йохуш хӀара сад кхиий. Къахьегаре терра хӀинца результат гуш ю-кх шуна, хӀокху сад чохь боцуш стом бац. Хийла адамо дезар оьцу хьуна. ХӀара мел сагӀехь яьлла гуш ду массарна. Цкъа а хӀокху чуьра стом боьхкина аьлла-м хац, хӀара сагӀина бекъа олуш-м хезна тхуна. ТӀаккха къахьегчи, оцу къахьегаре терра Дала пайда а бо. Къахьегаре терра ахь лелийначух Дала иман, беркат а до хьуна. Къа ца хьегчи хӀумма а ца хуьлу. ХӀинца хӀо хьаланехьа, Ножойта районехьа, хьалхе колхозаш йолчу хенахь, дерриг лелош, дуьйш дерзош хилла лаьцна шинца дӀатийсина ду, ерг охьаяьлла ду. Цхьацца энтузиасташ буьйлалой шайна меттигаш эце, сад кхиайо, кхийдо, оцунах хаза гӀуллакх хуьлу царна. Тахана болх, некъ боцуш, шайн цӀахь телефонаш кегош, телевизор хьалха бийшина Ӏаш болу нах суна-м бац, ара а бевлла, шайн гӀуллакх хӀунда ца до, шайн болх хӀунда ца бо. Дера тахана вай лелош долу садо, вай лаьттахь хьоьгуш къино, хьуна онда хьо бӀаьрмециг ваха бахам гулбер бийр бац, но мацалла а валуьйтур вац. ТӀаккха вайна оцу эхартан хуьлуш болу пайда и ца го-кх вайна, оцу иблисо гада ца дуьту. Аьлла ма ду, веллачу стеган тептар дӀакъовлур дуй те аьлча, къовлур дац, нагахь санна цо кхиийна цхьа стоьма дитта делахь, оцу дитта тӀера хуьлу стоьмах дезар оьцуш, пайда оьцуш, адам-м хьехор дацара, цхьа са долу-м мел ду, цуьнан тептар дӀакъовлур дац. Тобин некъ, далийна хи, и дерриг хӀокху стоьме терра, цхьатерра дагардина ду жайнашкахь. Дерзош алахь хӀинца и доцца цу юкъе. Ва бешах дерг а, лелор а, хьажар а. Юха хьайна син паргӀато хилар, иштта беша ваьлча, хьан са декъадалар а. ХӀара стом лелийча, хӀара къахьегча, хӀо беша ваьлча, хӀинца гуш ду хьуна хьайба, Ӏаьржа ерг, кхин ерг. ХӀоккхул хӀара стом гича мел син паргӀато хуьлу, мел мадар хуьлу хьуна. Хьан хӀара ас хьегна, ас лелийнарг эрна дайина дац-кх Дала. Дала сох бахьана а дина, хӀара стом кхиий хӀокху, хӀара стом тӀе а латий, ас лелийнарш-м бахьана бен дац олийла дара-кх вай. Къахьегачунна дуккха а ойла ян, хӀума дан, хӀара сад гинчунна а хуур ду-кх. ХӀо-м хӀара сад кхиале, хӀара гинчо хӀокху иштта сад хир ю аьлла, вайнах тера хетар дацара адамна. ЧӀогӀа кӀезиг сурт ю. Ӏахош ца хеза тхуна. Я балкон. Дарс диццина шайга тахана. Куртка йисна, ну, куртка машин чу.